che sto andando via ma guarda un po ma ti sto a mettere luce così si vede come così si vede meglio allora come cacchio si è rotto sta cosa guarda ti sto a mettere luce così puoi vedere sotto non ti preoccupare pensi che forse metto il piede sbagliato dentro dai guarda ma se c'ho la luce vedi boh no che mi dici o peggio sta scusa ma ecco che piede lo do metto col destro primo sinistro ci vedi hai pensato che era piccolo invece ho sentito il crack no dici che ne pensi sì ciao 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 ciao